Aga tavai, loodame, et läheb. Sina jääd lõkkevallesse, Anna, kuni minä hakkan telgiga siis asjatama. Seda ma otsisingi, nüüd sellega teed varsti. Ma teen rännumehe võileiba, sest me kartsime, et me peame maha auku kaevama ja sinna kakama. Cheers! Arge siit nippe võtke! Maria, see on nii fucking hull maailm! Ma mõtlesin, et saaki kikma ja tulima ja maia ja vihkab asju laia. Miks ma seda telgi korralikumalt ei securein vastu maad? Story time. Mõtlesin mina siis, mõtsime meie tegelikult, et tahaks suvel, no tegelikult me koos, meie, okei, uuesti, nii. Mõtlesime meie siis Annaga, et augusti viimaste päevade auks võiks ju teha mingit bucket listi moodi tegevust. Midagi, mida oleme tahnud teha ja muidu listi võtta ette. Ja üks minu selle aasta koolidest oli veeta rohkem aega õues, mida ma olen täiega täitnud. Isme mõtsime, ülioriginaalne, üligeniaalne mõte, lähme telkima. Mõtsime, et keegi, kes sa ikka tuleb telkima. Ha? Kes sa teab sellest kohast? Kes sa ka, ja reaalselt kõige populaarsem telkimiskoht Eestis. Literal oli 500 autot. Nagu, me sõitsime veel siia, olime nagu, ja täna on ju see augusti viimane reed, aga ai, props kõik inimest, mingi lähevad peole, savi. Siin on pidu. Siin on reast pidu. Tuleb välja, et eestlased on telgi ja metsa rahvas, tõepoolest, sest siin oli mingi 6 lõkkekohta, iga ühe kohta, ma arvan, oli mingi 5 telki, ehk mingi 30 telki vähemalt. Kõik need parkla, need autosi täis, nagu nii palju rahvast, suured seltskonnad ka. Ja me reaalselt nagu kaalusime nüüd üli pikalt, et mida me reaalselt teeme. Ma veel telgi kokkupanekuks vaatasin oma OG videot. Kes te seda mäletate, kommenteerige alla, et te mäletate seda videot. See oli video, kus mina ja Oskar telkisime meie taga hoovis. Ja lihtsalt ma vaatsin selleks, et nagu mäletada, kuidas telk kokku käis. Ja siis me mõtlesime, et oota, aga me võiks seda teha. Sellepärast, et mis me valik siin on jagada seda telkimis või seda lõkkeplatsi mingi mitme suure seltskonnaga, nagu see pole üldse vibe. Ei. Tegelikult meie eesmärk oli magada õues, saada loodusega lähedasemaks ja teha lihtsalt midagi koos toredat. Ja meie paneme nüüd oma panused sellele, et see telgikogemus on sama äge minu isa tagaias. Ma lihtsalt naeran, et me arvasime, et me oleme nii originaalsed. Ma arvast arvasime, et tuleme siia nagu tuul puhupaint. Nagu mitte ühtegi heli, mitte midagi. Et aga loodame, et mõni telk on veel, et meil ei oleks liiga hirmus. Aga samas nagu meie search oli telgi koha Tallinna lähedal. Esimene. Ja siis tuli kohe nagu see meremõisa. Sellega mul meenub juutšikide telkimise video ka, mis omegad, kuidas seda mäletate kommenteeriga ka alla. Ja selleks, et keegi teisti saaks olla mingi, te ei võtnud üldse asjad tõsiselt, lihtsalt tantsitegi nii kergelt alla, väh? Siis siin on see, kui palju asju meil kaasas oli. Meil on ju Annakott, need on kõik minu riided, magamiskott, kus teine magamiskott on? Toidu asjad kõik, külmas. Toidu asjad külmas meil kõik korralikult. Siin on veel toidu asja. Siis vaadake, meil on kõik matkatarbed on kõik kaasas. Nüüd vaatame, millised on meil lõkkeoskused, sest ma ei käinud sellel ellujäämis asjal. Kui ma ütlen teile, et mul pole õrna ja mugi, mida ma teen, siis ma ei valata. Aga mul on tunne, et see ei saa väga keeruline olla, nagu vihma pole sadan, meil on kuivad puud. Juba läheb hästi. Teist pidi ei taha teha, või? Tamma proovisin, Aleks väga hea. Nii, kas läheb? Oleks nagu ellujäämis saada. Ma räägin, ma olen outdoor boys'e vaadanud. Aga veel põnevam on Naked and Afraid. Nii, tule vaata. Suitsab. Väga hea, vorstid võib vorsti peale panna. No aga tavai, loodame, et läheb. Sina jääd lõkkevallesse, Anna, kuni mina hakkan telgiga siis asjatama. Kus ta panite? Sinna. Sure. Thank you.
isa, mu isa ainult. Yeah. Mu isa varustas meid selliseks matkaks, et ma sain isegi väga fancy noa. Ma isegi oskus ta lahti teha, see näitab, et ma ei tohiks ta kanda. Me saime väga terava korraliku noa. Siis, mis meil siin veel on head? Anna poolt siis need matkanõud. Mis on see? See ongi see. Seda ma otsisin ja nüüd sellega teed varsti. Ma teekski nii palju sööme. Tahad lahti teha? Mul on sulle väga terav nuga. Aga mul on jahi nuga. Sellega saab võid määrida. Hea, et siia graveeritud mu isa nime pole. Selleks saab võid määrida või? Ta ütles, et saate võid määrida või oksi murda. Tee mulle vastupanu võits. Liiga kerge. Oota, aga kas peaks ootama, kuni heledam leek tuleb või? Või praegu seal taga on fine teha? Ma arvan, seal on fine. Okei, okay, tavai. Ma ei tea. Prõksub teine. On juba katki. Mida pruunimaks? Ma ei tea. Äkki veits pruunimaks seal? No oleks on see, et nagu paar meetrit sinna poole istub Laura elutatiivanil vaatab Netflixi. Me oleme lihtsalt Andrew Huberman obsessed, sest tema räägib ka, et nagu dopamiini retseptorid vajavad. See ongi kõik kogu mu mõte, et dopamiini retseptorid. Lihtsad asjad toovad sulle rõõmu, kui sa lased endale rõõmu tuua, mitte ei anna endale hästi lihtsalt meelelahutust. Kui oleks me metsas on, see oleks kõnd veits juhke nagu su energia läheb telgi kokku panemisele, söögi tegemisele nagu hürrgaimalt. Kas sul on peavari? Jah. Ma teen rännumehe võileiba. Mis see tähendab? Vaata. Oh my god. Anna muretses, et tema pere naeris tema üle. Jaa, kui nad seda nüüd vaatavad. Ei, ka minugi isa naeris minu üle. Ja siis me ütlesime, et ei, et lebo saame vaata hakkama, et ei ole probleemi. Ja nüüd see video tõestab, vaata, kuidas sa oled boss, Anna, praegu. Ma võibolla julge öelda, et meil ei mida mõisa. Nii, Anna, tead, mis meil hakkab nüüd? Matka, mukbang. Oh my god. Ma ütlesin just enne, nagu, et see dopamin, mis mul on praegu sellest toidust. Unmatched. On nii hea ja muidu sellest tellid, nagu tellid toidu ja see on nice, aga sul ei ole seda vibe, et ma tegin. Sul on seda ürgset energia. Ja ma olen alati öelnud, meil oli kuulas loodusklassi ehk nagu matkapäevad kaks korda aastas. Ja ma olen alati öelnud, et miski ei maitse paremini kui hommikusöök matkapäeval. Nagu järgmine hommik. Eriti, kui sa pead ise tegema. Sest sa oled nii näljane, aga sa oled nagu nii rewarded sellest, mida sa tegid ära. Tead, kui hästi maitseb see kohv, mis sa nagu homme saad pärast kodus. Võiks kus nagu as a reward. Loodusklassis meime ka kohvi hommikul. Me ei usnud täna siia, aga noh. Me ei usnud, sest me kartsime, et me peame maha auku kaevama ja sinna kakama. Cheers! Meil on lisandunud matka külaline. Üks ja matka külaline number kaks tuleb siit. Timu, Mimu! Mäu! Mäu! See luba on nii epikki. Oi, tere! Tere! Nii, meil on külaline. Ja kuidas hindad... Ja aigutseda. Kuidas hindad meie camp setupi, Laura? No, teil on nagu üli suur eelis. Nagu, mis sa näitad, nagu sa oleks ehitanud? Me ise ehitsime. Täna panime nüüd selle paiga. Tead, mis ei tundu üldse ahvad läbe, see telk seal pimedas õues. Ei, see on nagu ta... Juhus küll tundub, kui on madrased sisse panema, siis... Okei, fair point. YouTube'is vaatare nii. 10 tundi ehitab bassein, et tegite selle. Aa, jaa, me saame outdoor boys, noh. Iga üli koosi on ju, et miks me kaamera kima panime, oli miks? Sest me hakkame tegema teed priimusel. Lased kaasi. Nii. Ja siis... Milline? Öelge, et Anna ei ole outdoorsina. Sa oled nii outdoorsi, Anna. Aha. Siin ei tohi tule pinda. Ma pistan natuke heitega olema. Ma ei tea, kas tegelikult ma ei tea. Ärge nippe. Ärge siit nippe võtke. See tundub nii nagu... Ja miks aga lõhnab nagu see nendaks õhku kohe? Mulle meeldib, et meie mõlema isa tantsid meile nagu mingi knowledge'i kodust kaasa. Nagu Anna Vaps oli mingi õpetus, kuidas priimust kasutada ja selle, et... Ta õpetas seda autos. Full autos. Aga et umbes kuidas teha, et kaua läheb aeg ja siis mu isa andis selle kannu ja meil on nii vahva isade tütarde kämp. Miinus isad. Su isa andis eile kõik need asjad ja siis ta ütles, et no nii, vist on kõik...
aga alkoholi pead ise osta. Tõsingi teata, et tüttar on karsklane. Very funny. Mida sa ajad? Ma nüüd hakkasin uuesti. Mida sa shoppad sinne? Laura, te on nüüd matkaal ja te online shopping. Ma sain aru, mu shopping läks hulluks, kui ma lähen kõndima, et mitte shoppata. Ja siis ma kõnnin poodi ja ma vaatan, ma fucking jaga sealle. Ja ma olen mingi... Oh my god. Addiction. Addiction. Kas te saate aru, et ühel hetkel on kõik rahulik ja see on kõige tugevama tulega? Ja see, me vaatame siit, et meie telk reaalselt lendab nagu õhku. Vaada! See ilm läks nii ruttu, nii alvaks. Me jooksime madratsitega telki. Teiseks see tuul on nii kõva. Ma olen üks kord elus siin sükkest tuult, nagu puud on täiesti... Ma isegi ei oska seletada teile, mis siin toimub. Laura vaatab! Oota, Laura helistab mulle vist. Kas sa saad aru, et ma nagu pihistan puine ja ma näen, et nagu lagi, nii nagu ma kuulen, et ma mõtlesin, et saki kõik tuli Maia Maia ja vihkab asju laia, et ma mõtlesin, et kõik aknad läksid. Igal juhul. No me vaatame, kas me jääme siia või lähme koju. Appi, ma ei olnud selleks üldse valmis, mu kortisol praegu lihtsalt. No nii, Anna läheb missioonile. Mine praegu väiksemaks, ei? Anna läheb missioonile tuurida, kas juba praegu on telk märg. Sest ma otsusime, et kui see juba praegu on märg ja lubab veel mingi kolm tu... See on fine! Siin ees on pull! Bassein, või? Jah, seal on nagu pull bassein! Mine! Praegu on vaikne enne, kui hakkab sadama. Otsusime, et kui juba praegu on seal sees märkus ja läbilasi, kuna me ei pand väga korralikult seda telki, mis oli nii loll, siis me lähme kohe koju, nüüd meil on mõtet oodata, aga kui ta ikka peab, siis võibolla jääb vaiksemaks varsti. Pigem ikka tundub, et kõige hullem on nagu möödas. Nii, meil on väikene pow-wow ja koosolek, et mida peaks tegema. Et kas me stikime plaaniga ikkagi? Või me oleme koju. Ma viskasin küsimuse õhku ja andsin alla. Issand, see on see minu see aju, kes tahaks alla anda koju minna. See ongi viga, kui sa kämpad kodu lähedal. Et isegi kui me ei lähe siia koju, siis see mõte kodust on nii lähedal. Aga samas ma olen nii kindel, et kui me oleks praegu seal meremõisas ja oleks sükkapõdus, me juba sõidaks koju nagu. No aga samas öösel, oota, mida me siin filmime? Me lihtsalt mingi kontempleitime. Nii, kell on lubas 11, ehk täpselt minu unaaeg. Me oleme ennast siia sisse seadnud, võid neile natuke näidata. Kas ma olen... Tuur. Kas ma olen juba 5 korda mõelnud, et tahaks koju minna? Jaa. Päämiselt, sest siin on nii palav ja tahaks ju teha nagu akna lahti. Aga juba kostus uus vihm. Nii et ma tänan jumalad, et ma võtsin oma une essentialit kaasa. Kõrvatropid. Ja siis ma võtsin kõik oma supplementit kaasa. Minu hea unekompleks ja magneesium. Ma kavatsin, et kõik sisse võtta, et tuleks hea uni. Sellepärast me võtsime, et miks meil kõrvatroppe ikka vaja on. Et okei, worst case mingi kõrval telk peab pidu on. Ja. Aga nüüd ma sain ka aru, et see väga kõva vihm on see. Mille eest kõrvatropeid meid aitavad, sest ega siit me enam ära ei lähe. Nüüd me oleme locked in. Minu top 3 une essentialid. Mul on üli humoorikas. Miks see nii seksikas on? See oli koobis 2 eurot või mingi 1,50. Oh my god, crazy. Mul on nii basic. Oota, kui laike see sinuga mõnendas on. Oota. Oh my god, kuidas see silmad mahuvad sinna alla? Ei mahu, selle see point on igal. See on üks asi. Siis mu kõige, nagu mu elu suurim essential nii. On need loobi kõrvatropid. Näite meile lähemalt. Ma tahan proovida täna kõrva ühte neist lihtsalt nagu korraks. Super toode. Ja siis mu Itaaliast ostetud Govi Sleepy Gummy, mis reaalselt mitte ükski supplement ei ole uneks nii hästi toiminud kui see, nii et ma ei tea, mul on vaja need kuskilt tellida. Meil tundub suht cozy siin. Meil õnneks juhuse tahtel. Mul oli väike rätik, Annal oli lina kaasas, mis me panime madratsite peale, sest need madratsid said läbimärjaks. Tuume neid panime telki ja nagu veits on klaustrofoobiline tunne, kui räigelt vihmas ajab. Vaata, tead, kui kodus olla, see on räige vihmasadu üli cozy. Sest sa oled nagu kivimaja kaitsed mind. Ja nüüd ma olen nagu... Ja nüüd ma olen nagu, miks ma seda telki korralikumalt ei securing vastu maad. Aga vähemalt me ei saa sellega ära lennata. Nagu sa ei saa ära lennata, kui me oleme siin sees. Joo. No ära lennata jah, aga meie vihma kate võib pealt ära lennata. Aga me securing sinna ta vist, joo. Jaa.
See vihmakate on vaata lihtsalt siin peal ja vaiadega külje pealt. Ei, aga ma panin sealt tagant ikkagi väga ikkagi hästi. Panid vaiad, jah? Panin korralikult, jah. Loodame siis. Kell on 8:30 hommikul. Ma arvan, et kui minul oleks see fancy aura ring, siis see ütleks, et ma magasin üks minut terve öö peale. Me peame full debrief ka meks õigel tegema, sest mul on nii palju mida öelda, aga ma lihtsalt tassin jäädustada, et me ei mee ellu. Ma ei saa aru, nagu näitasid ülevalt, me ei saanud seda auku kinne ja ma ei saa aru, kuidas see telk, kuidas siin ikka veel ei ole märg. Kuidas siin ikka veel ei ole märg, sellepärast, et nagu... Okei, kui sa seinu katsud, siis tegelikult on, aga meil oli ikkagi kuiv lõpuks. Me elasime üle, öö, Anna! Oh my god, mulled! Ei, nagu raasad see, kui me üks hetk ärkasime koos öösel, nagu samal ajal. Ja, siis ja mingi... see oli mingi kell 3 ja räige äikse torma. Siuke mingi sähvatus ja ma vaatan mul ükskord tegelikult nagu tilkus mingi... No mul siit oli ikka ka täiesti läbi. Jaa, ma aga räägin. Ei, muidu nagu ma ikka suht kogu aeg kujutsin ette, et ma kuulan mingid hääle või asju. Mm-hmm. Ei, nagu ma räägin, ma olen oma koduhoovis ja ma kujutsin ette mingid hääle. Ja siuke äike, kes kogu lõi nagu terve telgi valgeks. Aga õnneks see oli suht kaugel terve. Kui saaks lähedal on, siis ma oleks freaked out. Yeah. Ma vahepeal kartsin, me oleme puu all. Et see puu lööb äikele puusse ja puu kukub peale meile. Jaa, see ka sama asja. Peale, et puu alla on. Me vist lähme nüüd vetsu, sest teate mis, challenge on over. Ma ei oleks elu sees tulnud, kui ma oleks mõelnud selle peale, et terve öö sajab. Ja mul on täiesti savi, challenge on läbi, mind ei koti. Ja praegu lähme, okei, me võime hommikust süüa õues. Võibolla. Vähemalt. We did it. Tere õhtust, sõbrad. Just nimelt õhtust. Sellepärast, et tänane päev alates sellest hetkest, kui ma oma silmad seal kuradi telgis lahti tegin, läks lihtsalt maha kandmisele. Teate, mis ma võtsin seda nagu selliselt, et nii on, selge, ongi, ma tahaksin öelda rotting päev. Aga ma panin täna oma vlogi üles, nagu eelmise vlogi. Ja ma lugesin neid kommentaare ja keegi luges kokku kõik ingliskeelsed väljendid, mida ma eelmise vlogi jooksul ütlesin. Üks oli vist rotting, et kas ma... Neid on nii palju ja ongi rottima. Ma terve päev rottisin. Kas nagu varastasid? Ei! Kui te ei tea, mis see on rottpäev, siis see tähendab nagu otsetõlkes siis mädanemise päeva. Et see ongi see, et päev läheb maha kandmisele. Ma üritasin seda maha kandmise asja teha, aga lõpp oli ikka see, et ma pikutsin terve hommiku asjad ikka lahti pakkimata. Nagu selles osas ma mingid edusamme ei teinud. Ma ei koristan tegema midagi asjalikku. Ma käisin Rävala My Fitnessis üldsegi üksinda spaas. Aga ma poon seal suugi mitte üksinda tuleb välja, et väga paljudel eestlastel. See on sama nagu telkimisega. Et ma arvan, et kes ikka on suve viimasel päeval, laupäeval, spaas õhtul. Ja spa oli täis. Täiesti. Ja nüüd on õhtu käes. Miks ma kaamera keema panin, oli see, et eelmises vlogis ma rääksin siis teile on ju, et ma tegin... Okei, see on küpsätis, mis ma tegin soolaleiva puhul. See oli nagu väike kook või nagu tordi moodi peaaegu, sest oli ikkagi kõik nagu toores on ju. Siin näete te minu esimest küpsätist uues kodus. Ja ausalt öeldes ühte esimest küpsetist üldse, sellepärast, et võibolla keegi teist samastub, aga ma ei ole kunagi ennast küpsetajaks pidanud. Ma ei ole kunagi tunnud, et võt küpsetamine on see areena, kus ma saan oma oskuseid näidata. Ja kokkamine ju tuli ka minu ellu, ütleme, minu hinnangul võrdlemisi hilja. Nagu ma hakkasin endale päriselt süüa tegema alles siis, kui ma kolisin välja, 18-aastaselt versus näiteks Laura, minu õde, kokkas mingi full on, ma nüüd ütlen igakord, olen üliteadlik, kui ma midagi ingliskeeles ütlen. Näiteks minu õde Laura hakkas totaalselt kokkama mingid suuri roogasid endale, kui ta oli rest mingi 14-15. Minu täna õhtune väikene, mitte treat, aga väikene appi, kuidas ütled nagu small treat. Et väike, mitte magu, nagu magustoit on, jah, see on magustoit, aga see on see, mida ma mõtlen. Väike nagu väike preemia ise endale, milline eesti keele tund, on vaniilikohupiim, sest ma endiselt olen oma, ütleme siis, kõvat jõusaali trenni toetava toitumise teekonnal. Ja siis õunad suhkru ja kaneeliga, mis mul jäid üle sellest koogist, nii et ma teen väikese preemia, väikese magustoidu omale. See on vist esimene kord, kui ma oma vannitoas filmin
Ma odotan, et sa näete mind. Siin vani tosiaan aknaid, nii et veits raskan aru saada, mis kell on, aga viimati ma vist rääksin teile kumbes pühapäeval, nüüd juba nädal on täies hoos, käes on neljapäeva, nagu te näete. Midagi väga ebatavalist toimub sellepärast, et ma teen endale meiki, mis on väga harv nähtus minu elus. Miks me täna teeme meiki? Sellepärast, et umbes täpselt tunniaja pärast tuleb siia postimees. Täpsemalt postimees kodu digiajakirjast, mis väga tore ajakirjanik Jaana ja mõni fotograaf, ma täpselt veel ei tea kes. Postimeel põhimõtteliselt on nagu teema ajakirjad, on ju, seal on Postimees naine, kus ma olen praktikal, Postimees kodu, Postimees lemmik ja Postimees reis. Siis igast igiajakirjas on nagu selle teemalised lood. Ja see ajakirjanik Jaana, ma tegelikult kohtusin temaga, kui ma käisin ühel mingil Postimehes suve väiksel hängil. Ma kind of ei teanud mitte kedagi ja ta oli ainus, kes muga seal chatima tuli. Siis ta seal rääkis, et ta põhimõtteliselt nagu peab mõnda uut kodulugu tegema, et ta kuulis, et ma kolisin. Nii et täna nad tulevad seda tegema. Ma olen üli elevil väga mitmel põhjusel, las ma muljetan teile. Number 1, ma ei anna väga interviuusiga siuksid asju tänasel päeval. Mitte selleks, et ma arvaksin, et ma olen nagu liiga hea nende jaoks, et mul oleks seda nagu tähelepanu vaja, aga ma arvan, et peale seda, kui ma nagu ajakirjandust ise 3 aastat õppisin, teate, see on hea küsimus, miks ma nagu ei kaldu tavaliselt need interviuusi andma. Ma arvan, et minu jaoks on nagu see statement, et mulle meeldib asjadest rääkida oma enda terminitel ja ilmselt ajakirjanikuna siin õpetatakse nagu ajama oma agendat ja tegema asju omadel terminitel. Ja siis ma nagu enamalt isegi hakka süvenema, aga kuna ma Jaanat nagu ise tean ja ma tean nagu kuidas postimehe digiajakirjades need lood sünnivad, ma tean, et seal ei ole nagu mingit draama tagaajamist, siis ma olin nõus. Avaliku elu tegela, sa nagu sa oled harjunud, et su käest küsitakse mingid ühti ja samasid asju, see on nii äge, kui keegi on nagu aame, tahame hoopis millestki muust rääkida. Ja nagu ma ei hakka valetama, ma olen täiega rahul selle koduga, see ei ole nagu mitte üks raas veel valmis ja see ei ole isegi nagu minu oma ilmselgelt, aga siis lihtsalt kui sa vaatad neid teisi lugusid, siis seal on inimest oma mingi ja siis ma ossin omale maja ja ma olen nagu ma elan üürikas. Ma ei tea, ma mõtlesin, et just oli meant to be, et ta nagu mõtlesin, et oleks äge seda lugu teha, aga seal on jah full fotograaf. Kes teeb neid pilte on ju ja nüüd ma olen nagu appi, ma ei ole ju harjunud nagu ma olen harjunud kaameras olema, aga seda ka nagu omal tingimustel ma nagu filmin teie jaoks oma elu igapäev nii kui nii, aga see kui tuleb fotograaf on kõige hoopis teine asi ja siis ma mõtlesin, et okei, et ma panen ennast täna valmis. 3 tundi hiljem minu postimehe kodulugu sai tehtud, see läks lihtsalt nii hästi, ega sa kunagi ju okei, seda Jaanat ma teadsin, aga ala fotograaf või ükskõik muud inimest, kellega sa võid kokku puutuda, sa kunagi täpselt ei tea, kui sa just inimest ei tunne. Ja nagu see vibe oli lihtsalt nii tore ja nii mõnus ja alati on hea meel, kui nagu sa töötad inimestega, kellega sul on sama nagu laine pikkus. Ja me reaast jutusime nii pikalt ja mul on tunne, et ma vahepeal nagu tundsin ennast halvasti, et ta peab kõike seda läbi kuulema ja kirjutama. Tõenäoliselt, et see lugu ei ole veel väljas, kui see vlog üles läheb, aga eks ma annan teile teada järgmistes videotes. Ma vlogimistega nii hoogulainud, et ma enam ei saa aru, kust lõpeb üks video, kust algab teine. Ehk ma ei teadnud sellel hetkel, et võiks nagu otsad kukku tõmmata. Me oleme mingi mis 23 minutit rääkinud. Nii et ma täiega loodan, et teile meeldis. Mul on väga palju rohkem iga nädalast YouTube kontenti teile planeeritud. Jah, ma ütlesin iga nädalast. Jah, iga pühapäev või mis iganes päev. Millal ma otsustan laadida, on tagasi Maria YouTube kanali päev. Nii võibolla isegi vlogide kõrvale mõned videod, mõned old school videod. Ma tean, et paljud teist on nüüd sügisel kooli läinud. Ma olen rääkinud väga palju oma Notioni videotest või videost. Need on tulekul, need on ahjus, need on värskelt ahju pandud. Nii et ma teiega loodan, et teile meelis see video. Ja jääme teiga juba järgmisel nädalal. Ma olen nii kaua oodanud, et ma saaksin seda uuesti öelda. Näeme teiega järgmisel nädalal. Ciao. Ja kuidagi need nagu, jällegi, kuidas sa ütled hosting, nagu hosti roll, perenaise roll, voh! Oh my god, I got this! Appi! Mees on aga!